Di'ak. Ita sai husi ne'e, ita buka saber, ita saber. Para bele hala'o akontesimentu di Austrália. Ita sai tanba loraik agora, para evita instabilidade. Ita sai husi ne'e, buka Tribunál Rekursu, kontinuasaun ba Herói Francisco Xavier, ita buka ba la'o di'ak, tama ita remata. Bele ka lae? Bele ka lae? José, please. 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 José, José. Mesaka. Mesaka. Hampir, Pak. Ya, kan. José. José, José. José. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, apoiu desizaun itu seperti PNTL itu memang fó tempu ba sira atu hala'o kawai hale'u Dili laran maibé la bele to'o iha patun rotunda Nicolau Lobato Comoro Dili maibé hale'u husi patun Avó Xavier nian, tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután sira-nia komboiu ida-ne'e, mai ita akompaña nafatin iha ami-nia live streaming. Wow. Ini aja. Ini outro motor ya. Ada ya. Maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post. Di'ak ka, tira. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post. Sira-ne'e maka ita akompaña daudaun vitória ne'ebé mak estudante Universidade UTL hala'o. No ohin loron sira konsege realiza. Coba fó dalan ne'e. Nah, dia. Oh, ini deh. Ne'e taka, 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 oi. Ne'e taka tiha. Ne'e taka tiha. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak Pawai ne'ebé hala'o husi estudante Universidade Timor Leste. Kona-ba sira-nia vitória ne'ebé maka foin halakon lei pensaun vitalísia, inklui mós hapara sosa kareta Prado foun ne'ebé mak husi Liuhusi desizaun ikus ne'ebé husi ita-nia Prezidente da Repúblika foti ohin loron, hamate lei pensaun vitalísia no mós hapara sosa kareta foun Prado ba deputadu sira ne'e ohin loron. Parte estudante Universidade Timor Lorosa'e hala'o komboiu iha Dili laran hodi festeja susesu ne'ebé mak estudante sira durante esforsu. Oi, aquilo, mano. Bá tan, tiru tiha bá. Oke. Wah, ne'e be, mai torik ne'e mak. Apa itu nomor 13? Apa itu? Pas bermain di tempat ini. Apa itu sekarang tidak? Abaixo capitalista! Abaixo! Timor-Leste! Viva! Viva povu Kupembe! Povu nia direitu, tenke halo, ko'alia raan injustisa ne'ebé buras iha ita-nia rai. Tenke halakon korrupsaun ne'ebé buras iha ita-nia rai. Abaixo demokrasia ditadura. Abaixo demokrasia minoria. Arau kolonialista. Arau kolonialista. Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, sira-ne'e mak ita akompaña ona komboiu husi estudante universitáriu Timor Lorosa'e, liuliu vitória ne'ebé maka sira hetan, hanesan ita hatene ona katak husi sira mak hodi bele halakon lei pensaun vitalísia, inklui mós hapara halakon deputadu sira, hapara deputadu sira atu hapara hola kareta paradu foun. Entaun ne'e sira selebra ou festeja sira-nia vitória ne'ebé mak durante sira esforsu no ohin loron aprova duni katak konsep ne'e sei hamate no hapara. Tanba ne'e entaun ne'e sira kontinua festeja sira-nia direitu ba loron ohin. Ita akompaña nafatin iha ami-nia live stream ida-ne'e. Timor moras todan, kondisaun grave, presiza hamriik, salva Timor husi kolapsu, kolapsu ekonómiku, tinan 5, tinan 10, ita sei bangkrut, osan sei la iha, ita sei krize. Hamriik, konsiente, salva Timor. Joia hotu-hotu. Abaixo, abaixo, Primeiru-Ministru. Ó-nia ema povu tomak atu salva Timor. Ami atu salva Timor. Salva Timor. Timor moras todan. Timor atu kolapsu. Luta. Luta. Viva povu Maubere! Viva! Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube live stream Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ona ba ita-boot sira relasiona ho festeja no mós vitória ida ba iha estudante Universidade Timor Lorosa'e. Ne'ebé mak daudaun ne'e sira foin hala'o konvoiu ou sira hala'o fó ai iha Dili laran. Tanba ne'e ohin ne'e vitória ne'ebé mak sira selebra liuliu ba iha, ita hatene katak sira duni mós hamate lei pensaun vitalísia no mós halakon lei pensaun vitalísia, inklui mós hapara sosa kareta foun Prado ba deputadu sira. Tanba ne'e ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ona ba ita-boot sira, husi ha'u Novai Magno. Sei fila hikas ba ami-nia estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.